nyomba right house na keruta ito ikororo na bwo akirumu nyagitari namba esimia ngororo kabisa inoti sana ibere sana emo kianda ibere inye isano yani asinjire ndabandi matena daktari ndiro to gwake twanyoro pisi ndiro to gwake esimia tebole pisi gositego so ya nayo oneka ro kwanyu bwatire namba eyo ayi munyoka WhatsApp rero pando sinjire raisi tumie namba ye noti sana ibere sana emo kianda ibere inye isano gosoli ke SMS nero ni njire ya moya communication so like namba SMS ya sinambi gosiko konyora yonse na makongo na boso aso mutandao ito Facebook oso Messenger Instagram utumie olike Tenacious Herbal Center Limited na boko enda pia YouTube olike www na boko enda umutandao website olike www.tenaciousherbal.co.ke usigo wancha na boko likali huko ase info@tenaciousherbal.co.ke. Bia mono kigima introduction nkiranu kigima korase Dr. Joel Omayio koro Tenacious Herbal Center nyagitari nene aiga sorgongo rwa Eastern Central Africa na indera sumuchubo songo aiga se ensema ya jogo epare nene ya Kisii Nyamira. Daktari karibu sana tukwanira mange etopigeri tukolia lero nomo ligeriria andelisha bikiriao antebatinga alienda kaambiwa H pylori iko positive. So hata kuelewa agante bitafadhali daktari karaje ina tagete utukwa netop kingao kulinda asingincho yokubuli oku a special request kurwa se eviwa ya gona nde fan ya Dr. Joel Omayio na kinaranga tikatukwa nireigo igo bono Veronica andonsi asole ni maitenga wationuli in nariko bashua gose gwasoire egerekero tugo chako murubuli oyo onyoranga kwa bwatire na ende na kyubwanereta kwerenda na ende nkyubutagwanera tigokora na inde na ki ogucha konyoro bweni asenjira yo wekirano inyora kero borere tugukwanira ga igase Tenacious Herbal Center niko babwatari chi daktari tago kwanira boroire batari korwa services go sata manyeti that's why kero muchando tugukwanira be it cancer be it asthma be it boroire bonde bwensi unalero tugukwanira H pylori na inchente to koyiwa for the first time lero manyenga ekininki igomono ekero kagukwanira kende gions boroire bonde bwensi nyora ngamba bwatari chi Tenacious Herbal Center. Karibu sana daktari. Asante sana H pylori. H pylori. Yeah. Abantu abange bagukumisana na H pylori. Yes. Na abandi babwata mangana yokumi. Mundago jogo tebina daktari najiete ngate gumbwati chialisa. Na tebe gumbwati H pylori. Na tebe gumbwati bono inkie kekoro kwa H pylori. Yes. H pylori is a bacterial infection. Yani asenjire ndina ne bianda na makamazi ne sosera somuntu weke gusio muye bacteria kuri kweso sera ne sosera egosoa so mubiri wo muntu ya cause chialisa but H pylori is not an ulcer. Okay. Teli yanda tokuruka chialisa lakini ne kemo kiabo ose ne infection ya yabo ose nezo sera ego cause ekaro ya soira asenda yabe irororo chiende tokorokana chialisa so H pylori una egotumia H aso wenge isa bacteria akoroka Helicobacter bacteria ya pyloria so e bacteria ye wose eso sereye na bego soa ngakiende onsi aso mubiri wo muntu lakini umanyete sana asiego soane ensemo ye digestive tract. Okay. Tokoroka ne alimentary canal. So nabego so akurmunwa etirimbo ngora andonzi ase kwagera use andonzi within the body sana ego so asenda duodenum yaga chororo nande ekoberoro regeka utamanyeti gosino yebwate so eso sereye bona jiso sera kindi kinyinge kikobera asenda yao nezo sere yamo yabo erembe lakini ego kira asenda paka yaje konyora egento giko ye trigger yamanya gosoki bono ama ote lakini sana ezo sereye ekwaga asikinsemo tokoroka linings chienda yani asenjire ndina amakamazi aliyako bugitera enda chiacid ncisamba gochia asikinyi chi walls yani asena chinsi nyeji chiamara nchi yani chiacid chigo siendagera
Bone karo ya affectiri orro chia rurorro bono ya baraisi karo chia sirikiri chigweta chia nyora chia sambire chinyama chirikiri chinsemo gagweta chia nyora chia rosiri ote lioteli ya rokwe alisa yobone karo monda te guna H pylori is positive aminetina ebiande bigose eso sereye nero kwanza ekaro ya beirorro abikonyarikana ya beire nyinge ya rosiri alisa osere nyene negendrete kurimura chinyasi chia chiraini yekara to kwana na H pylori neso sera ekoroma ose kolia ose komora chinyasi chienda. Yes, it's a very serious bacteria, daktari. It's a very serious bacteria. Na ande bacteria ye ego chaka ngakiende yonse ne bacteria ye ego cha eko ba inherit eita kurwa somonto eita kurwa sindagera bon ekara ya soire asenderi yao bono bune konya kwaga chorore kiara ngonya koyirageri ore buna chiso sera chinde chonsi ose buna chi bacteria chinde chonsi yanya gokina yanya komora bono omanyete process ya digestion ne chi acid chikonya kokenya yani nte process okonya kurana ndagere konya kurana ge konya kubutokana yani asenjirende egotoba machine teye gosienda ali ndagera ge konya gonchokana konya gotoba yani gosieka bono the process chi acid njiroro gosama chamarro na raya konya kuburukana chindagere konya kubutokana so amacha ya marro na tangire koruchinsinya na ama miria ya gose ebinde bitangete kurwa makamasi ikagutanga isangu ndikerana nechi acid osina macha ya marro agujigo samba bono bacteria singenjere mbe nanda singenjere aggressive yanya koroma yanya kurusi bono amamiria acha konyora na ruro bono bacteria kare konyo gotonyera sa mamo asa omokire kwanyora ya rusiri lisangwa osi ya rusiri gundi na kare ya rusiri gundi yanyora ni gundi at first kare korosi alisa tibuati manyinga lakini muneko konya komoko ni ndagere yanya kolio yanyora ya rosiri gundi bono ebwate amaira bono bokonya kwarugire ndagere ebwata manyinga montago boli na yani nabo chetego na rugete endagera ebwata amanyinga gose kwanyora kero gochiecho echo yawe ire mwamuti gose yatwarira amanyinga asengenjo amanyinga yaruseti iga asakorteki amogete. Yes, wow, mwanchu mule tumete se kwa Veronica kwa wancho confirm senonga tukubati murubule sengenje ye yachitegwetera ogosaba kwa oreri shabikiri nene iri murubule bwo Obochenu na Dr.Joel Omayio na wali mwezi mubwatu muchando bwa H pylori kwa igure ni bacteria nkongigi madaktari ngwali wo kwananga na beko ba coast through wasena beko ba spread through omuntu from one person to another. How naendo whatever indagira ona bungwa ngwa chiko mbachake kwani hii bacteria nabo montago kwambogeri daktari bacteria tokoroka na H pylori yes ne bacteria egorio ndo wensi ande gotambukira njirende yonse ne bacteria tokoroka H pylori enjire gotambukira na begotambukira munabona abandi ngora abori bari na H pylori is it an STD? Yes, can it be caused by sexually contact? Yo bona keronde tokote abana ngotambukerere ekero come into contact na saliva yo muntu bwate bacteria so through kissing osenjire ndio umaite bona rikarake konyore bintu bitarasarika mono abayibori bare konyago gotakunira omwana emete osikwa kwa nyere omwana ndagera kurumuntu gosa abantu bari bagoshe ndagera kurumuntu so the kiss na bokonya gwasangira omuntu bwate gotumie gechiko naye gwatumie so bacteria ekeromi kote abana na bego tambukira kurwa somonto through contact ya fluid ose amache anonsi na beko ba mate na beko ba fluid endonsi ekamu into contact kebwate bacteria kebwate esosere igo ya koreki ya soire na kubwa mono ego tambukira kurumunu asengencho ego trimboka eso digestive system yes eso bagas etrimbogo chedo denam na kare ego trimboka asebu na bona tie kote akulitangani digestive tract yani asikonya gotrimboko ika andonzi asekwaga no ikonya kokoreki no ikonya kwagacha so eso sere neso sera egotoka ase fluid endonsi ya manyinga so haningo kosiere buno bone kare asoira so mubiri bw'omuntu abekonya ya kosiri chi infection buno bone chi UTI
asingenjo yake ekerego so aya so ira so mubere ya so ira sa track na beko nyo ya tambukire ya so ira se blood stream ego so se blood stream na beko ego come into contact nechi so sera chinde onyora ya rosiri infection ende engao iko asenjere ndena mostly abantu abange bako assume titendi tu assume na ekero gwa very diagnosed H pylori iko ne chiarisa gwate igwo korete obwate lakini sana H pylori ego create the ulcers in you bono no na nyagitari abange titendi tu assume na gago ti ubwate H pylori iko automatically kwamanyire no korete no ubwate chiarisa iko asenjire ndena so sereye na bego tambukera korumunu eso sereye kana kwanda ne ndagera na bego tambukera kurwa se ndagera ibwato buchafu na bego tambukira kurwa sa maji abwate amachafu so asenjirinde ekeroko genda goseneru gosecho maito bono goso mitule sa kumusima tusi ekeroko gende cho yaje nene gosenke kwa genda orro kwa come into contact yo mobero kwa come into contact ye morango na kwanga na kyango pon ekeroko ruorro egoto wa device na otakeire bwesabe otarari ndagera kwa manya kuruorro wate abana murecho ine yani injibwe kanagenda and bono gokuruorro injibwe katinge kune tiano sipichanga nawe getine chinda bunina nini kwacha kuri ndagera yaya aichin negento kere yakabiro cyasinya sai tokorokana cleanliness bono ekeroko aruri wa kuniro bochabo ekeroko kwa chire cho ekarwa kwaniri abantu ekaro kuri ndagera no bochabo indagera yemochani so asenda ekaro kunywa maji akorwa so bochabo amaji ugutumie ibintu bibwato bochabo bacteria na bokonyora ya soire aso mubero kweterase chindagera utia so mubero ne bacteria na bego so ekaro ro mwana ekira so mubero enyagukina because abantu abange babwate bacteria ya H pylori tabuati signs ende yonse ibona beko baso mubiro igikigetambe lakini bone kara macha ya marago cha comment kana so mubiro ose ocha konyara kwatumi kwa iru buno bona ndumba konyara ba twari infection ba gutumia chi antibiotic chinyinge ose chinde chi mario gali agotanga chi bacteria chi ose so sere chi kurwa so mubere yamanya gutriga bono yaknyora yanyorire enjirire isi yakina bwango ya omora bwango ya koroseria egento korukana ealisa usiri yote asinda yao yes bia sana daktari asa maeleza mayake kimo mwanchu muligere timete sana gendeta kubwatia yene bacteria ya H pylori ishabikiria request tingandia tebetuguna abwate bacteria yo agata kumanya sobo ime na ekero kende kwamanyete igoro ye bacteria yiga na kitaktari agendete kweresera sobo ime na selu gerio kuigwa na kitogota beranga yura nyora yonsi pe onyatali Ndizi TV asomorobeli bwenza kiaba kubwatira na Tenacious Herbal Center na daktari wito Dr.Joel Omayio yogendera gutubwate nyukubwato kubolia nabo kugotoma gwetera se namba yesimi eyuera se TV yao nabo igo no turegalia Facebook live na Ndizi TV News digital YouTube no turi live Ndizi TV News igo bana tobese gutugwa mage kubwate kubolia konde gwensi igoro ya H pylori bacteria boli yao bono mambe daktari nkwangira nelianga kwanya natakira kubolinga who gets it usengo kwenye tuara lakini kwera nelianga anyone can have it ontondo bansira bako enyora through one person muna daktari areire through kissing through saliva and whatever ni chindagera munateba atatiye ndonata kumenya daktari yes timete ntongere watakira gukwana natagotena ekarto gukwana nondu bwense na bako enyora sana abantu nkweboli bale muno bono manyete alias nyagitari ngonyora ndabana bakore tuna ojo bona chiti nyagitari agatigwa bwate chialisa umwana we bono mokengia chakira korengereri omaete abantu abange ngotende bale korengereri na chialisa ni birengererio ero maene karo kwarengereri mo ni birengererio bingo stress depression echigo accelerate chi acid chia samba ostia rosiriote oselia boko nyeri arengora but bono mwana moke ingie koleta chiaris ekara atwarire bacteria muna natie koteba bono na beko mora karo moke tabwati birengere bintu byose mwana uno nyako muita na abwate stress abwate birengere ingakia gutwara chiaris yaya umwana oyo igabwate asingenjo chi words chiaye osichinsinye chiaye chinyamiji chiaye chikando chienda ite duodena mose intestine yaromirwe neji bacteria chigose chisoserechi yarosiriri yote bono mwana oyo koreke otwara chiaris igo mwana na bako
H pylori positive karomoke igo tware chialisa lakini atabwati stress yes bia mana so clarify le igo endo nata kumanya daktari ngwate bangekere go trimboka abe kwaga ndonsi etorororo is it necessary ne tore somewhere else mbali nenda go se how omanyete so serende onsi gose chiso sera chinyinge ase chikwaga mono na asinda asinginjo yake endagera no ikonya kobuta chisa chinyinge but again mune ikonya gokina na bigo spread no bono manyete na bigo tirimboka yage ase esophagus gekobera oige kagekori muraiga bone kara maja goja kuguga aria maroro tokoroka chi acid ngonyorore akorete iru muchando tokoroka na gastritis yani na gastric ulcers iya igora hekere bacteria ye egotirimboka yage ase duodenum na bokonya yakorete ire duodenal ulcer yani asenjire ndena insaga tigati asende asende ko asama inde indagire ko enda yaga endenk enene bono yindagera ya ikiroro ya omoiroro yagire na bikonya rekane ekimune konya ko iburana etirimboke gochase amara amake gosamanene onyore ya omoire amara egweta na bokonya gwatwarire peptic ulcer bono mune konya gotirimboka na bokonya bono ya limuire chionsi goika bono gwatwarire a combination ya 3 ulcers igo asenjire na kintachiro kwana sese amoichi ulcer kiara ni type wao na kwanira se H pylori yo kenya na bigo cause ensemo ya oyenda gusina beko enda sensemo ya manyinga tukuroke blood stream egende e affect yor ekere ya chira sensemo ya manyinga na bego tara pakonyo ya chiri sensemo chao Johnson ejiwa affect amount ya ase uric acid ase urinary tract onyore ya koreteire UTI igo na beko enda asensemo ende onsi yomo no bone kare asira sensemo ya manyinga okonyo umuntu agutwara dizziness abwate akoigungwa kerare yani atabwatingu igo asenjire nina nsemo te matroneli sangu na ekare asire kire asamanyinga na beko nya sokera asiri sangu gobona asinjire nina asetayo asomobere eso sera erabeteika yes bia mano sana daktari enjira kwa lesire iguru ya H pylori anenjire kaligo damage do they have a relationship with say association na stomach cancer at some point ekara tu aligo kwa iguru ya cancer na tetina cancer it's not a disease per se. In a condition, yani asinjire na no chisel chumubero chigokora chikogro uncontrollably. Bono ekaratu kwana H pylori asinge njona na beko ham na bego affect na bego diffam asense moya hoyo mubere. Yatiga a function yose milio mubere yatiga okolegas. Yani asinjire na bego trigger e organigete yamo e yere bonenda no mono mone kwa gacha ya affect ya rosia inflammation ya garana chiseli chirie karo chikorigia asale soft ya nyora asenara igasenda ari inflamed aba a soft running tissue igo asenjerende ekero bwate H pylori na bego kina eri more pakeje korosina asa abeire raisi aororo ekero chiseli chigonya goeta chikorigiase na abatetina chiseli chia cancer chiro mobero chi abeiro chimocha ni chitare chinyora stay yale soft abagonya chi anyolire exit chi akore chi asokire bone ekero chi anyolire na igaso mobero yabeire affected abekoreta stomach cancer na kubwa moneke retarareta stomach cancer na bokonya yaretire inflammation yasumbuira sabanta bange naende yakosiria obugimo bwa banta bange tokoroka na Crohn's disease yani amara ogo sensemo ya oyenda yaba inflamed paka kwanyona no ene ndagera trigo tenenda trigo nyara kolikende ende ukoruma paka ya affect system yao kwanyorana inda ya choleric ya go affect paka ya kosiri umuchando itokoroka na Crohn's disease bia mana sana Dr.Joel Omayio ku Tenacious Herbal Center Linet Ouru akondikira kora chinsemo chamarani agoteba good morning Sarah salimia sana daktari we missed him last week thank you agotebanga thank you so much may God bless you asamangana maya divina murakura sot mugrango agoteba daktari habari ya hasubui oyo ndivina murago kwenda kura sot mugrango agotebanga nabwate omwiri
anaendesha sana kama maji, anatapika na anaumwa sana na tumbo. Je, yaweza kuwa ni hiyo H. pylori? Oyo ndivina murakura sauti mugrango kuira neritole divina na rega igukuru kwa Linet Obwogi kurochensa macho gemba goteba mwana mtasala na kuona sana. Salimia daktari, mwambie anafanya kazi nzuri Tenacious Herbal Center, tutamtembelea mbia mwana kurogembo. Nindoche Juvenalis Omweno kurochense mocha omogonchoro agoteba Sara bari asubuhi. Salimia daktari ndani ya studio. Hiyo ni topiki mzuri sana, barikiwa, ebu na tujifundishe mbia mwana sana. Bambali bago tumachi ujumbe chabo gwetera senchira ya SMS. John Kibati manager Ndizi TV no ali miyomorobuli agoteba in the house. Eric Okari omoigo baba gichoncho agoteba from Sugubo PG niko ndani ya Enzakia. Sara, pass my greetings to Dr. Joel. Eric Okari okoira maiga kegima ayo mto Brighton Makoli ndo chenga nagenda tuligireria na gutobwate gwetera senchira yo mtandao. Asante sana daktari ngwate banga atemete sokora iraneria divina mora kura nyamarambe divina mora igakubolina agomba bwato muiri okoendesa sana okoroka sana omanyete ende kumuruma side ekero na kwanira igoro ya stomach cancer yagera na inyorana eme symptoms bunichio yabwate niji symptom chire associated no muchando tokorokana chronic disease inflammation asensemo ye digestive tract alimentary canal yani asenjere ndena nabwate ase au aitabimbete gosawo mogete. So there is one part of the alimentary canal yao inflamed. Yani asenjere ndena nabiko nyarekana H. pylori kwa bwate nabiko nyarekana ne ama ajiso sera chinde chingao kwa bwate buna mipa nabiko kosia mangana munayo typhoid nabiko kosia mangana yokoroka na wadu womotu. So ekero bwate muchando bunoyo bwokoroka na kwendesa especially ndagere tari gotenanda igo chronic disease nire raikiri gutoka enjererie munyagitari yote abana we suspect ekiagerana possibility ya igoro na ereyo lakini bono tokonyara gweda yago na iskore kali igentoko kora Tenacious ni wati machine ai mumnyoke gocha egere to identify na bacteria kiye wosenso sera kiye yaro sirie kambi yaro sirio bomenyo asindi yaye ekogera indagere tari gotinno ekogere kere indagere ya ikiroro yani libage goseka buya yayi burukani yaba maje bosa yatirimo kogochimate katika bono ndetege tata tebi ende yaronko murumere mbuye lakini ekare ndi kuruma sana okoroka kere ndagere yikiri ni including ya maje usino enero ngoli na koendesa sana possibility nene chronic disease na ine inflammation to identify nsemo kiendere na ningi kiaye kosi bia mwana sana divina mora. I think daktari kodone de Jackish wa Changash agotaba good morning Sarah na Dr. Joel, nice time nagende tukubwati murobire gwetera chinsemo cha online on daktari korowate banga kerokende na buta manya symptoms ose signs birokererio mapema ose konyoranga mbio mono birakorokereringa no bwato muchando yo we bacteria yo bati gocho kuikera mpaka oendo pimwe onyorekane nganero igo yarabelri go kworokereri manyererio gete mbire biebi ekero yabeire bono too much paka wacha kiriko igwenchira gete igo manya kwenda nyagitari gose Tenacious. Thank you Madam Sarah. Umanyete ekero twakwana na bimanyiriri mbiyo ekere guchaka umanyete mundu taiyo okuimoka na bono ngwete bimanyiriri bya H. pylori yaya abantu abange bagochi kupimu H. pylori nyagitari oikaba complain bimanyiriri bya ulcers oikaba tware the symptoms like ulcers because na abanyagitari abange titende twasiumu na gagotebire na H. pylori go kwamanyire ne ulcers tikorete ande go komo ebimanyiriri biria ogweka apimeki. So H. pylori ebimanyiriri byaye mbiro ekero yakinire yaretiro bosaria ikiara na batena ekerere nde tarareto bosaria depending no manyamasi bwao ne
enjero kuragera na beko begika itikani pia up to 5 years 10 years ero rota manyiti 20 years ero rota manyiti lakini ekero ya chakire kore tubusaria ngutwaro ri manyiriro eke manyiriro getangani na ekero kuri ndagera yego ikanda kwa igoroke ekero kwari ndagera muno kuri iga gwakora kwa igoroke chaka kumanyana na twarire manyiriro ekemo ndabaje gutuka nimbwate ebinye esosereri twatebete egento kende kiragere umanyena ndabaje gutuka nikeneke manyiriro ekemo kiabo na ekero kuri ndagera jaika inda especially kindagera chibwate chi acid osikomeki chiko ekero chikirenda chikomeki enda yaro chi acid chinyinge chindagera bune sukuma chingende ebiasi amarabuani ose sweet potato so chindagera echi ekero gochirchekanda kwaigu gotiriro kwa machamaro kwaigu gosambikaga kwaigu pain asige kubense moye igoro maita banda bange bamanyiti asinde chakire teiga igora age kubege kigoro mogoro kige kuba imase endagire egoika abwekere daktari ega wate ekero kwaigu pain ere jinse meji chegora gosa machamaro agotira gose okoigu mnabona abandi bali bako nyakwirigeria sekarore obwate mouth sauce the kanga sauce biri chi oro memerua oro bwate bintu buna mouth gosobura bwobonge kurumaiga ekero gwachake koigu indagere kere gotirimbo koigu ekwara sigete goika na ikineke manyiriri kende ina ndase gutoka na twari muchando ekero gwachakire koigu ende gokurumaga ende gosegesaga okoiguna tubwate comfort abantu mbale buna bono babwate symptoms ye chinsa especially umate karo bwate H pylori eko and after digestion ya take place abantu mbale bakoragera butukoreiti na hani babwate bacteria bamanya korara hichigo chuika saa 9 indagire libono nye mubero yesire gose yakwamira orlegeka hichigo chuika saa 9 ya mambi gose saa 10 babwate chinsa gotana daktari kina ikire saa 9 ya mambia inda ya chakire kondom yansi kase kingo ikamambi kina bokire yasira Nono yasigo chitamanyeti nekia kwara yasira tamanyeti so ekero bwate symptoms ye chinsa especially botuko because mugaso manyete ngotarore so movement ya fluid sha so mubere ne continuous no mubere no active digestion ne gendrete metabolism ne gendrete lakini mone ekero raire after indagereri ikire sometime chiriyo begete botambe ukoragera saa 2 o saa 3 o saa 4 onye ukoragera saa 4 watana mnogo ikasa 8 because you mane duration ye ndagereri ekobera sinda yaho ne manyete onye ukoragera saa 2 botambe pa saa 9 digestion yao ya correct yaikira certain level so they start gap ya very created ya sirigiri cha cha kora kya macha ya mora cha gocha kwanya wa cha kire kurumwe kine kimanyiriri kene ne karo koigu oreire chinguru onye bacteria yakinire ya soira blood system na boko nyorana wa cha kire koikokoro sabusaigo yani utabwa tinguru ofire tina the next minute na bora hakirense ina boko nyorana no bwate abantu mbali bwate ekemanyiriri kiriberera akote bana nkoya liberera gusirigo chabuna gwa na bokonyora aito bwate omono imbalance gusota bwati na bokonyora kineke manyiriri kende abantu mbale bakoya chinse meji chia ipu joint iga ipusi iga gusya trimboko goika tan kuruime ihongi gwete ngwasegesu ngwoka buno muri kuruima si ugaime maida wote kuruma si na manyita siri ugaika chakire patia fileti na 30 pain is inside ali aita sana ko baga sero wapaka gose ase ipu gose imago trimboka so na bigo trimboka ikasamaru na bigo trimboka iwo ko ipaka maguru mate na bigo trimboka iwo ko ipaka mogonga bandi bate no manyete eke unonki ndike na harwari eke uno asomogongo ga gosense moga ya makere ki kusamba sana ke gosegesa na ndike ko move gosaba ndike ko move keroro lakini ukonyu chinteterechi amariogo yeke uno tuko bwena so ekaro kwa bweni yeke uneke for a long time lakini ke uno ngeyo manyete umujando ubwate ne bacteria tokorokana H pylori ne chinde chinyingo mutuna bogo gwatia na bogo twale echo yawe ire mwamu na bogo twale echo ya ire pradi yani era manyinga na bogo endesa bagote ba ko endesa ya chire engororo kabisa maji busa na hende na bogo lindagera koigu ogotapika na na bogo boru appetite kabisa so ibina among yebimanyiri signs and symptoms mbemo sana daktari valine mo
Evalini Pikorokoro chesemo chia suswa Narok agotebalisha bikiria daktari sana agoteba nkoigware ndi kumuruma a very sharp pain alafu oligie getamba usibenda then agoteba ng'amategeta agosoka koro in here aiteka kabisa kuvuga na macha aya sibana ndagota amategeta agocha by force akorumusana maroro inakuja akorkoruma andante tikero kende batine rinta inyorete tukwane last week endo nginyo iringa kero kende obokongombo karabo omanyete ekerao agosibege tamba konginyori ni primary school twenga bakekara ingakitu ari kuigwende ukoroma gwate gukari chinkoro chio moroka gosete naso umuntu agotache itagotache omugongo senda you know it reminds me because you go sibenda ne choice ya tari kubweni kendo tari buruire boko mote sibenda so what I want to say ekero okoro mwenda ekoro masana especially nda yansa gosebwate protein gose ende gukura afiko nyareka nasi nginjo ya mwepa neso sera lakini naenda biko nyareka nasi nginjo ya chipairolia ero neso sera naenda boko twara te combine of the two ni chisosera chiriginde chinyi igote bwatiri mitina ko bwate chipairolia mimpate gukori ko bwate chipairolia typhoid te gukori ko bwate chipairolia immunity te gukori na bego nyareka ne kori yonsi lakini bone kero konyara amacha gutira maroro yani ukoigwa boche macha maroro usago cha maroro abande guikabaruka macha ya maroro egaraso kikiaro konyo ya kiritiri amacha ya maroro ni chi acid bono guikaso kuma ko ba drift asinginjo ya rosiri e gastric igase ekerege igura ase isovagus ya omoire ni chi acid ya chiri bono chikoleta macha ya aba maroro acha gusambaga atira Handi sana kara utira niliaga ucha awomora paka wacha konyora memeru averura buse wacha konyora wacha kirutwali smell kurumunu so ekerukuru mwenda afiko nyarikana obwate umuchando otuote no halisa osipeputi kalisa lakini asinge njo kwa mentana maji ngutirara maro igana no bwate na gastric kalisa igano bwate chialisi chichonsi lakini mone kosi afiko nyarikana H pylori afiko nyarikana mimpa jinko basomi umanyisa ebibi manyererio lakini go confirm nyokoja Tenacious. Mbia mono sana daktari chinga kichetu chikali kogenda ere nate ba mutimo kontoli kogenda koba twalo timo gachitsa chikogenda kabisa H pylori infection yeye is it treatable kubwenere kero yabere mwanyenyorire na Tenacious montonkori kabale fully omanyite H pylori unazo sere ndionsi neso sera asekero wikira Tenacious iri raikio bwate iri shuapeti bagote base bali bande bagopeti so asenjire ndina ekarto kwa negore H pylori kigwajire Tenacious consider it done because iliyogo ndiroro iguita eso sereye nejiso sera chinde chinyinge na hande harusi manyiririe byonse kwa bwena ngorongora yagerana ekarto itire chiso sereji twa kodre cha H pylori twamanya ko iliyogo linde ligo chikobwenia ama otaria arose tigwe gose abete created asingenje bacteria to yaruka chialisa ibasenjire nena gogoika ari Tenacious ego to kubweni bacteria yarwo nande twabwenia ama otaria bwene tu arose tigu ne bacteria akoruko chialisa igo chialisa gobwena chire ne pylori ngokorereki gobwenere yes mbia mana sana ayuna mangana mayanga bacteria yekero yamenyekanire on time nkobwenere nendo montobo mugima nende ne kuirolere usenende otabwatitia machiko bado na bekorioka bacteria to korokana H pylori tarigento ogote abana bono na bwenire bono tirigocha kondi 90 nahogo ko bwenire rero nando gende magoroba nando mero muntu ori obwate virusi ebi nando munyunyu to buyoro meme na mama niniye nanda agotambokeri immediately ikiana gotebina through kissing mouth kissing nabego kosi bacteria yakore eso asomo biro igona ndi asoire kigima kema nande na boko lichindagira chimbe nando nyukona litiko tu hygiene yao kiripwa bantu bali batana kore careless asukoragira ko na iko mere musinjira nukora
ruwa guoko konyora germs is not aware abantu bali baate abagona germs is not aware na bacteria ekokuna H pylori ne germs ero ni ra aware abantu every time is waiting unoko yate ko yikerega eso asomubiri na inde irorire yakaba gonjwa etokubwendi tangani ando gochikotabana ndi germs is not aware mambi ndo irani. Yamana sana daktari. Virundu Stella agoteba nagendete ku watch kabisa kuro Gulf. Join us kangina agoteba number 1. Oya gotubote kuro chinsemo che Diaspora Asante is one of the directors gaigageta sini Ndizi TV mbiamono. Clau Nyakezi nera agoteba tuned in from embassy. Jirani yetu agoteba ngabwate ti daktari kwa mpigo tena zaidi mbiamono sana. Daktari kirotoka enderete igo mwanchumulia nataka ukwenyolia ngantu bwatu ruenyi ntobwata chibesa ntobwata magoma aina maleta ichibesa daktari. Tukurugaiga segeta seni Ndizi TV bunatwarengero mto Brighton kurutwa chage tomoroberio ntwaka gotebirie kolende naro rengo baisa kweba bano tiganko inyori bunorochega bo ase TV yawe producer ito Joshua utonyebekirabo egento koroko enda system yawe yakoboko mpesa genda pay bill business number obeke 515450 amount name ya Mochioka account name okolika Ndizi NDIZI nonya daktari nona ina bukubika by the way nabora biko nyolenga ngo kwachi basijita soge na ina ndo tubagere timu enzake agaiga igabona directana na injo ngata imwe kana kuri narabeka umanya kokore beka umwanchu muligele bana tutigoma iga bano ruchika bwa TV yao genda bwate machika mororo machikale raisi egere bwebwere buno kubika chintunde chinyingi buno genda to commentary bagali ya oliokoba omobwi ngora 200,000 chene ne tuigoro no murobelio obwe chingero na papanti virus omobuyo yutwara libono mambya nae ngochinde ukoralia segekeke kerebusyo nyeko gendera ire kubeka egere toti wa magega tuli na Dr.Joel Omayio kuro Tenacious Herbal Center negeta seni Ndizi TV morobeli no yubwensakia oyota gokoletera muno yimto Brighton makoli ne producer ito Joshua uta ekero togenda to kono kwanira igoro infection H pylori eyuere bacteria embe kabisa daktari neito monto etena botora nyagotebe bacteria montatebe etaita omanyete obu ya Madam Sara endo akwanire do uroire ninki ekero togo chaka mapema igo ekero togo kwanira umuchando gose eso sera ya H pylori neso sera ego kosi ebinte binge bigochiko kosi obuguma bw'omuntu nabu kubwa mono ekero togo kwanira igoro yoburwe infection it starts small it ends big. Okay. Igo asenjire ndina ekere egoswa eyemo usibire usisato munora contact chingana lakini bone yaso asomobero yanyora tekweti moyere na yarongo ibora nere chibora na gutira uroje ditangani yaso ire bune bacteria bune sosera ya beirororo ya ibora nire ya omoire chinyasi chiao yakore yarosiri chialisa inamba ibiri chialisa ngo itachira yawo endera komora yanyora yarosiri emu chando tokorokana chronic disease chronic disease mu chando goita abakonyora kwa akodreki okostri bugumabwa yagenderera nabakonya yachira samanyinga ya kolete ire UTI gose ya kolete ire infection yende nabe konyalikana yagenderere paka yarosirie stomach cancer na cancer ngoitere igo bono ahase yachakirite nabo yachakirite koyarabune ezo zira egento kiriraisi lakini asigo chikokorera na asigo chikokorera sobo mabwa ihono kubwa mono ekero tagete kumanyana no bwato muchando na ndo manyete ekero tagete koba honest 80% babwate H pylori ere positive muchando usigente tarakora gioka no koba activated echake koleta chisimbotom egero chikopi egento kinde tarakora no gokina asinge njo mubero oyo rendete na ichin asinge njo obunyamasi bwao ikobono ere ati ekireta ali asire sinini eri asoete yoka ikiaranje igete goswa bone ngente tarakora no gokoletera chialisa egero cha kuru mwenda lakini 98% ya mwanya bantu bakolte babwate chipairo bia mano tubati deka isana na sato chioka na tagete tukulire ase naki togo prevent gose togo tanga bano muchando yo bantu mbayo nyora sibali mwanyorire na bomoko yo manage
mariogo Tenacious Herbal Center ewe na daktari kuiga goteba ite bacteria iyo alafu naenda kwa mariogo yo gukora mache vidonda biri kwenye bia belira sinda kulinde bali bataranyora aba 20% sengenje 80% mbabwate nga kitoko gendera gutanga na intunto aba anyore twikira 100% tobwate infection ye 20% yes ni namba nga sana ya population abantu babwende ku prevent actually again taken Madam Sarah na abali bali batulirete kurwaria taliyo ku prevent tonyora H pylori no kulinda H pylori teki na so mubiro yes ekero yaswa oye itekoreki eruo na ase abasongo gose abantu bali bamanyira obuya obwansu bw'obugima bwaya tokuruka health eko banarite gopimwa batararwara batarareta chi signs batarareta chi symptoms signs and symptoms na cyuburoire lakini bataraikira abo ekero bafire tino mubiro na korro mwako mugima I go for a check up yes orana H pylori generally active bona kingo yirusia se umubirone itara cause any effect ekiara muna nabatebi nerina abange mbabwata ko banero for 20 years 30 years ndo banero because oru essence ya sobogotu itamu affected because na arende is maintaining a lifestyle ya lakini mweto bana bantu ko negotira ne lifestyle chito mbwange gokina mbwange eko iborana mbwange eko reproduce bono egento bwente gokora litanga ni taliyo gwetanga toyenyora nekero in case kwa enyorera saba 80% bayebwate ngakyo ku maintain lifestyle yao egeretereta effective yonsi asomubiro na bali batarayenyora etange koruase obochafu chindagira chinchafu kulindagira otesabeti etange koruase charms chaka gutumia a principle chakira lero egoteba charms are aware because they are living microorganisms njira gwe guko beke principle yo bosibwa gusasa magokao kokora lindagira kwalirio kwa kwenyora charms are aware kuikange sabebuya kuikange make sure I'm clean nendagire o make sure na ni clean because tate abana utensils chito gutumia abakonya wasibiri amache atali masafi anyora ako contact so etange kurwa samangana etange kurwa lifestyle yao etange kurwa ekero kumira abantu obwanja nimbwanja ine na ndoko nyokisi nkororo nugo sange bintu mbirororo lakini tumanyeti status ya opponent yao aseji pylori no manyeti status chiae asamoruira ali ande muoba etecha lakini tumanyeti status chiae aseji pylori asa bacteria bono etanga ngo kurwa sibintu bune bye bikebike onye tokonyara gwetanga lini kikwanyorire kwakorira mangana igwa kodi tokumnya ko chango elio ya pylori. Mwana sana daktari kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho ndo changati ato ikeliga bwa sebono there is always next time kulende ndo chimbaro bagende tokotobwatia nkomention bwango amisi momanye agoteba no email but sure ekiongozi safanayo nserio mbia mona agoteba daktari anyora maiga bene doti kireki daktari anyora maiga Honorable Nyabaro Fred Salimia daktari Wycliffe Ogembo congrats daktari Jafet Sagero Keystone Chari asante Davis Mokua Geoffrey Ondieki Henry Masese Machogo Isaya Mageto Mauruda Roda Isinta Samio Mingo ino molikyo ito kurase gazeti ya The Standard mbia mona sana Douglas Ogembo gati yabali abange mogenderete ko bemeyo morobolyo na koyobwati asenchira yoboikerano chideka tobwata ninyachoka daktari wanonko elibaga orwe namba yesimi otatebya se Tenacious yegotoka ando moroboli noro kwa bwato mete turatatebya lakini rende abogora tikatoire ngora arafu naende oyana ne namba yesimi naende okwani amashabiki yao obagatakere litkuligia omorobeli na ole bwate kidayo kubia yes ande toyi no abarigeri baito abari babeire na intukuru twachagete program paka muna bantu ochikokora oyo daktari Joel Omayio yaona litegote abana nkorwinde namba mara gatatu lakini yarumete nanyoru wake bono na yuruli tangan na ndi nyuru moiso yona yuri otete ubwate karamu bekanse kabwata kaboke karamu kyarango kwande namba isi lakini hingo chikoko namba isi mnagotia stogotoka onte itiko kwa amangana yo moiso H pylori ni infection ekoli or HS kuchakira mwana moke pako muntu mogotu H pylori
ne bianda gusine sosera ego cost chialisa ego kwanyoro mwana mukabwa chiasi tionyo kumuitana goti kialengereti te kumuitana bwa stress na kubwa mono amangana ayo sipie karoko yo combine na karoko nyorana richibu liao ya eji pairoli tadino ko nyagote abana na nyurikie mu preso kerelito ya munyoko gocha Tenacious Herbal Center toko solution yo okubwena kabisa na ndi kubwa mono bwetange kurwa so chao na ndina batigirana umustari bwo muiso James are aware enamba yesi yo munyagitari no munyagitari ekliniki oge kurukuna Tenacious Herbal Center no ya kuruku Dr.Joel Omayio Dr.Joel Omayio Tenacious Herbal Center igotoko mu Kibosongo kinse mo chia chogo ninyagitari igotoka asoro gongo rwa Gusii na ndekero goikari ogweta kuru prison ninjire kwa Nyamira gukuru kuru Bosongo na bugweta prison na bugweta raja moja osuke bosi yake karo chipari chibe cyo meronire onyore para mate ase team cells efactoni rali yakorukiri chibao yakorukiri team cells urigeri parogoro na bokoreri etali nene ririkire na Tenacious Herbal Center Limited asingenjo ninyagitari ande ne kamban yakoriro botaviti asensengima yamanyire asamario gagotoka yemitaro asirboronge asikire gento kikoro kuno alternative medicine gegotoka igogotagete mario gukuru boindi gotagete kurwa ndonzi gotagete umanyi bonde bonsi asio kali Tenacious Herbal Center abokonyora connection iyo kiagere nenya ne kamban registered yakoriro taviti uri mwengu ngima na ndene yamo asichi kamban ci Africa ya moja chigokora mangana yemete yoburwari alternative inamba yesi migere ngororo kabisa inoti sana ibere isana yamo kianda ibere inye isano yani 0726 924545 naende kubwa mono bali batagete gopuke munabona maite twabwate aho bali aro bakora aka baburi gose bantu na bange bali mbwatirere enamba gosensa ngabi ngoja ya akina landline ye reception abokonyora munabona gera no mwakera enambe esi miere on inoti ibere isato isana ibere yani 0202 020237 ini landline goto chaka na 07 ya chaka inoti ibere isato isana ibere usoso aso mtandao Facebook Tenacious Herbal Center Limited usoso aso mtandao YouTube Tenacious Herbal Center Limited YouTube okolika limited lienge Facebook na bokolika ligema na bokolika lienge ekeruta gete gutara gocha utete no turasi Google Map na bokolika Tenacious Herbal Store Tenacious Herbal Clinic Tenacious Herbal Center Limited asi Google Map abokonyoro musubati ulio korokera libuya munangora teba bwatirio girigia buniria sara agoikiari gose kubwa mono oso aso mtandao website olike www.tenaciousherbal.co.ke abandi bali banjite gotana tukulikali email ya samangana ara mange utalika SMS na bokulika info@tenaciousherbal.co.ke so aso mtandao WhatsApp ochati na inje asinambe iyo enoti sana ibere sana mo kianda ibere inye isano Biamana sana daktari. Asante. So ase mirmemi ya wato tebiribono mambiga sigita seni kia Ndizi TV. Kumanyi wangu mobui nachi kumanyikana chinsa chiko bwati asenge nchumoro bulio noge ndrete igo kero kende nende yako ireli bagali abene oge ndrego to malio kalio kagwetera se paybill number ili na kumanyaga ali 515450 egero nyakwe bwera chintunde chinyinge ekero mobuyi yago chikora ligwa somoro bulio kubwati bune programu era bangwe ayeto baisa gosuka magega gendra boli gagutumalio kalioka egero nyarako bagokwe mentera mabaga yoko ba omobui igo banatinde chikorari mobui bono iga kolende nararigwe asemero belende ekobwatia tolengena Tenacious Herbal Center Daktari Joel Omayio yoto kwanira mange igoro ya H pylori otebira banta bange banyebwate gente kenene twerende kurwa sobo chafu amacha mayo konyo amacha mayo gusibili vyomba amacha mayo koroseli ndagera egere tusuke motwe Veronica ni manyetenga kwegokire aende kwa bwatire morobulio yo nimetengo chorego ntebi kole ntogwakangambia mono na baligereria mwensi gochakero mtandao bwensema ya Facebook Ndizi TV News Digital na baigo Ndizi TV News abone nsema ya YouTube na bali mwensi mwatume birengera libino wethera sek esimi SMS eyueregabo ase TV yao morobulio bwensa kibona botambo kogochira
ekera litukole Jumatatu goika Ijumaa unatwayo chagete no mtu Brighton Makoli unatwatara naye to wakangambia mano kigima nere no alegalia abwate timorobulio kyanda gye 10 gochimali komera nere naenda samangana mayaye chinsa chiko bwate chinsa isano na ibere asemesa ya mangana maya senchera yo bwenge twaro bulili borobya njeni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita ne producer ito nigakoro kwa Joshua auta.